Ұлыбританияда әлемдегі ең кәрі жұп неке қиды. 103 жастағы Джордж Кирби есімді ата мен 91 жастағы Диорин Лаки есімді әжей осылайша рекордтар кітабына еніп отыр. Англияның Гастингс қаласында жұбайлар балалар мен тума туыстарының алдында бір-біріне ант берді. Олар ресми түрде үйленбес бұрын 30 жыл бойы азаматтық некеде тұрып келген екен. Кирбилер 2013 жылы 90-нан асқанда үйленген француз қарияларының рекордын жаңартып отыр.